Iduk tomare poristiti harap obar harone tomare mui bhat habi no parongor. Ha, nije judi idu pet boron bhat habe ba dibade pattung, te monan huji olun de ai. Te monan huji olun. Pet boron judi bhat habe pattung. Te manuchun jara jara di oye, tara ration potro loi jadon. Malaysiattun ei Suddho Bhante, Chandrakirti Bhanter maddhome tara je Chandrakirti Bhante Americattun, tar pore Suddho Bhante Malaysia, tara sittun, tara mo dukko durdosa dene jei, tara more sohojogita tara di padeyon. Te Bimal Bhante Kolkatattun, Bimal Bhante Kolkatattun, te hoide Sadhanananda hono ekkan hoide bebosta gor. Te Bimal Bhante hoda, Bimal Bhanter hoyonge Bhante chesta guri sebong ai. Te ekkunu ejode manuj eja arambo gocchon. Ami Suji Ranjono adamot 102 ghor agon. Tar poredi aro durot durot do, aro Dobolangsorat nahi 26 ghor ne hoi ghor. Aro hundi hundi jani manuj agon. Edu bek ejode manuj lare lare, lare lare gurine eja arambo gocchon. Te senotte ami lare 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 guri guri ration potro de docche. Te obossoi je Jing Jin, Jing Jin guri Singapore-ottun ekko mile, teyo hiju more hoide sol del hinibatte sohojogita gocche. Te aro dui din porendi Karbi adamot, tar poredi Hajari adamot dibar chesta guribong aro endokke gurinei. Te iyot bishes guri olode dangor bhumika rageyede olode je Changma Bhante, sibe nangan olode Chandrakirti, te agedi Sri Lanka elo, Bombay elo, ekku Americat age. Ini olode tar sohojogitai. Aro se loge Arunachalot, Mizoramot, Tripurat, sek gurinei mane diyo. Ejotte manuj lare lare, lare lare guri eja dotton de. Ejo, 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 ma bon lok, ejo. Ejo, lajebar dorebar noi, ejo. Tomare seba dibatte mui idu ecchung. Idu tomare dene de, mon dangor oye bel mottun. Deabo der jor, satta thigi, madini oye ada. Ejo, ejo, ejo. Ejo, ejo, ejo. Ha. Hi nang hoide ja pare, hi nang hoide tomare ama torobottun hi nang hoide sohojogita diye jar. Mor aro sol, mui aro sol nei hole adamot, iyot hi nang hoide prai 15 hundelo moton, aro adamottun hi nang hoide dogandari gunore hoi ai toyong. Ta sekke gurinei ja pare ami tomare dite thebong, dite thebong. Iyot iye soler. Sol ejo sagor amattun. Ejo bostage bosta sol agon. Senotte solotte hono osubide nei. Manuj lare lare, lare lare guri eja docchon. Iye olode bek Bimal Bhanter iye gora nai, ei somosto ni iyeni otte. Bishes guri bhumika rageyede olode Chandrakirti Bhante, tar poredi olode Malaysiattun ekko Suddho Bhante, te ta dayok dayikai sohojogita dedon. Tar poredi aro Singapore-ottun ekko mile, Jin Jing, tara edokke guri aro bohut jone je jingiri paron more sohojogita dedon. Te rodor harone emon obosta, amar gajor tole, sabar tole, madini oye bije bije, ei madir obosta ekdom bohut harap. Te senotte je ami hono ekkana iye guri no guri, jara dita photo bo lobonge ai, bekkune group guri no guri. Ei manuj lare lare, lare lare guri eja dotton. Ecche hoi para jettur pare dinno mo dibong. Se sedok gurinei mui mojut rageyong, manuj lare lare guri eja dotton. Manuj lare lare guri, Osuk Kumaro ma, tore degongotte tui adi no paror. Hamakkai adi no parile mo thengan nejagi. Jiyan lengaj ejenon mo thengan baje degoi, moro muiyo bang thengani lengang do. Te e milebo ekko palok ji palar. Tobe ebe te, ebe noi, aro ekko sigon age. Sibere mui ecche, eta toledi ekko palok ji palar. Sibere ecche mui ek di major dudor poije di dim. Helle dene de de, te mui dole dale hobor peyonge. Palok ji palatte sibe obosse gorot pele ecche. Te je je po, je je po, sabat jebade ai. E sol, del, alu, nun, te hi nang hoide Malaysiattun ekko bhante, ta nangan olode Suddho. Tar darai hi nang hoide ei del, sol, alu, ration, pani, eni di otte. Ecche diyen adamot di obo. Suji Ranjan adamot 102 poribar agon. Tar poredi Tokre Nalat hoi poribar agon hobor no pang. Tar poredi aro oi Doblangsora hoi poribar agon siyen dole dale hobor no pang. Te ei guri di or. Ejotte manuchunor ejana suru otte. Ejotte manuchunor ejana suru or. De oye di de. Jaga laibo to, jaga laibo ma. De arek jonore akko de, arek jonore akko de, tor jaga nei jokon. Ayo jollo tumi. He? O, jaga laibo to, mui to. Jaga laibo to. Jaga laibo. Tomare yo tulong ai. Rode, rodo bacche, megulo banga rod do, samporai rodot hokkon thiye thebak. Mui chesta gurim aro, jahate haro jonore ekku do bile 10 keji dong, se dame hulale sekke 15 keji, 20 keji dimboi. Ar judi sobai se dame no hulai, ek mut ole dimbe ai, bak bak guri hebo. Te bekkune mui tomare ashirbad surup, te tumi ham goccho, te ma bon lok, te hoi para bhante ukko tumi sinde guri so, bhanter emon ekkan probab agede, te tumi judi amare sohojog no do, aro olode tumi e murot, u murot guri thago. Tomar dorkar agede hintu grouping, gari pot tomar idu eje para. Gari pot, jemon iye Suji Ranjan adamot 102 ghor. Aro judi tumi onyo onyo adammeun judi mil ekkan boron di adam do, te school obo, hiyong obo, pot ghat, pani bek subideni obo. Te senotte bekkune sadhubad do bujo. Ecche Buddho Jayanti upolokke Malaysiattun, Suddho Bhante torobottun, ta daye daye torobottun, Sroddheyo Bimal Bhanter ashirbad, tar poredi ei Americattun ei Chandra Kirti Bhante, ar mui do agong toma loge loge, muiyo norogot buk gorongor, siyen dole dale hobor po. Ta muiyo toma loge loge muiyo norogottun uddor oi parong para gurinei. Ette jone lami jona, sandal ani hi nang hoide 2 keji, 5 keji oi oi, diyen sandal. Sedokke guri baje madi ani. Te ashirbad kamona gorong. Bhavatu sabba mangalam rakkhantu sabba devata, sabba buddhanubhavena, sabba dhammanubhavena, sabba sanghanubhavena, sada sotthi bhavantu te. Bor bor jogar parinei sadhubad goyo ho. Sadhu, sadhu, sadhu. Mongol hamona, mongol hamona, mongol hamona. Oi eba.